Deduplici copia verborum ac rerum, blandiendi sive hortandi. Dic, age. Dic, sodes. Dic, obsecro. Dic, quaeso te. Dic, amabo, quod frequens est apud Marcum Tullium. Blanditur, assentatur, palpatur. Cicero. Video quam suaviter voluptas sensibus nostris blandiatur. Cicero. Sed progrediamur longius, et ita agamus, ut nihil nobis assentati esse videamur. Plautus. Observatote, quam blande mulieri palpabitur. Palpum obtrudere. Plautus, Pseudolus. Te amo et metuo et magni facio. Simo. Ego istuc aliis dare condidici, mihi obtrudere non potes palpum. Demulcere caput. Aulus Gellius. Cum Favorino Romae dies plerumque totos eramus, atque eum, quoquo iret, prosequebamur, ita sermonibus usque quaque amoenissimis demulcebat. Ad gratiam loqui. Dare auribus. Trebonius Ciceroni. Noli putare, mi Cicero, me hoc auribus tuis dare. Caesar. Auribus varii serviunt, id est blandiuntur. Fac virum te praebeas. Quid habes quod ad haec respondeas? Cedo. Age dum. Ea, age. Vides his? Quin uno tu verbo rem expedis?